Хула уявӗн кунне Чӑваш Ене хӑнасем йышлӑн килсе ҫитрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Куба Республикинчен килнӗ хисеплӗ ҫынсем те. Сумлӑ хӑнасем валли йӗркеленӗ кӑсӑклӑ ҫул ҫӳревре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Шурӑ Шупашкар хулинче Куба Республикин Раҫҫейри элчи Херардо Порталь ертсе пыракан делегаци пулчӗ. Республика правительствин пуҫлӑхӗпе Иван Моторинпа курнӑҫнӑ хыҫҫӑн хӑнасем Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне ҫул тытрӗҫ, аслӑ шкулпа паллашрӗҫ. Кунта йӗркеленӗ «Куба ҫинчен ӗмӗтленетӗп» курава хутшӑнчӗҫ. Ертӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, унта тӗрлӗ ӳсӗмри 100 ытла ачан ӗҫне вырнаҫтарнӑ. Ку пирӗн республикӑри ҫамрӑксем те Куба ҫӗршывӗпе кӑсӑкланнине пӗлтерет. Университет ректорӗ Андрей Александров кӑҫал кунта вӗренекен студентсем Куба ҫӗршывӗнче пулнине пӗлтерчӗ. Херардо Порталь ача-пӑча ӳкерчӗкӗсене сӑнанӑ май эпир те, пирӗн патри ачасем, Раҫҫей ҫӗршывне ӳкерме пуҫласса шанатпӑр терӗ. Иван Моторин премьер-министр Чӑваш Республикипе Куба ҫӗршывӗ хушшинче ҫыхӑнусем нумай ҫул ҫирӗп пулассине шантарчӗ. Херардо Порталь Чӑваш Республики Куба ҫӗршывӗшӗн гуманитари тата экономика сферисенчи сумлӑ ӗҫтешӗ пулнине каларӗ. Унсӑр пуҫне вӗренӳ тата культура тытӑмӗнчи пӗрлехи проектсем пуррине те пӗлтерчӗ. Хӑна республикин пуҫлӑхне ӑшӑ кӑмӑлпа чӗннишӗн тав турӗ. Чӑваш усламҫисене Куба Республикинче халӑхсем хушшинче иртекен Гавана ярмӑрккине чӗнчӗ. Сӑмах май, утраври ҫӗршыв та кӑҫал ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Гаван йӗркеленнӗренпе кӗркунне 500 ҫул ҫитет. Малалла хисеплӗ хӑнасем хула кунӗнчи уявпа паллашнӑ май пултарулӑх бульварӗнчи Куба ҫӗршывӑн лапамӗнче пулчӗҫ. Ҫак вырӑн иртенпе куракансене Куба халӑхӗн илемлӗ юррипе савӑнтарчӗ, халӑх ташшине вӗрентрӗ. Кунта курса тӗлӗнмелли самай пулчӗ, ҫавӑнпа та иртсе ҫӳрекен халӑх сцена тавра карталанчӗ. Сумлӑ хӑнасем куракансене уяв ячӗпе саламлани пурин кӑмӑлне те кайрӗ. Ҫавӑн пекех савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура халӑхсем хушшинчи хутшӑнӑва аталантарнишӗн, ырӑ та сумлӑ ӗҫ-хӗлшӗн чи тӑрӑшуллисемпе пултаруллисене Шупашкар хулин юбилей медалӗпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче ҫамрӑк ӳнерҫӗсем те пулчӗҫ. Вӗсем «Эпӗ Куба ҫинчен ӗмӗтленетӗп» курав ҫӗнтерӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков, Борис Андреев.